Timor-Leste halo rekonsiliasaun ho Indonézia sai ezemplu ou modelu estraordináriu ba mundu, hodi hatudu nasaun ne'e nia abilidade. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak, Timor-Leste halo rekonsiliasaun ho Indonézia sai hanesan ezemplár ou modelu estraordináriu ba mundu, hodi hatudu nasaun ninia abilidade. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e bainhira dirije ba Klubu Nasionál Imprensa Austrália nian, hodi destaka nasaun ninia progresu notavel dezde hetan independénsia tinan 2000. Ramos Horta relata progresu signifikativu iha setór oioin, hanesan setór saúde, haree ona aumenta substansiál iha profisionál médiku sira, ho númeru médiku sira ne'ebé aumenta barak iha tinan 2000 ba liu 1000 ohin loron. Prezidente mós hato'o agradese ba parte ida ba asisténsia kubanu Timor-Leste, mós hatudu progresu ba susesu eletrisidade ho kobertura besik pursentu 98 husi populasaun. Prezidente hateten edukasaun halo progresu impresionante, ho númeru timoroan sira ne'ebé hetan títulu doutoramentu husi instituisaun prestijiadu iha mundu tomak ne'ebé aumenta ba beibeik. Prezidente mós nota melloria sira iha indikadór ekonómiku sira, taxa dezempregu ne'ebé tun, no maksimiza konektividade área no terrestre nasionál. Timor-Leste nia kompromisu ba demokrasia, liberdade imprensa ho toleránsia relijioza hetan énfaze liuliu. Prezidente José Ramos Horta mós orgullu afirma katak nasaun nia klarifikasaun iha área sira-ne'e ultrapasa nasaun barak seluk, hodi koloka Timor-Leste nu'udar sinál ba progresu iha komunidade internasionál. Emerenciana Pinto, STL News.